Halo semuanya. Hari ini kita bermain burung merpati di lapak baru. Seperti namanya, lapak baru dan lapak ini terletak di kota Banten. Melimping tempat di jalan baru. Oh teman-teman, apa? Bila video ini lewat di vape kalian, khususnya orang Melimping, ayo mari ramaikan merpati kolong. Hari ini di video pertama saya bermain merpati di lapak Melimping. Oh guys, tiba-tiba di sini terpantau burung yang punya si bocil tidak balik ke lapak, tetapi si bocil tetap berusaha memanggil burungnya sambil ngelepek betina. Akhirnya tidak ada perjuangan yang sia. Si bocil balik ke lapak walaupun malah turunnya ke atas genteng.